Señores, esto es en la cañada de Papoy. Ya no hay forma. Las casas ya se están llenando de agua sola. Todas las casas están llenándose de agua. No hay solución. Esto se embromó. Ya Tunino viene de camino, va a bajar. Ya va a bajar el río. Señores, declaramos esto en alerta roja. Ya esto está para cerrar. Mire, allá ese motor se lo llevó el agua.